Hahigwe Imana y'Uburundi, kuko ubushobozi bwayo aragahambaye. Yaradukomeje, iratuyobora, none hera uno munsi tuje gukoranira ngaha hamwe turi bazima. Uno munsi turiko turiginana muri iri koraniro ry'Agakura, aho turamutse dusozera urugendo rwo kwiyamamaza ngo Abarundi aho bukera baze batora ico bazi. Twaragenze intara zose mu mwanya mutoyi, turiginana n'Abarundi sinzi mu mihingo yose y'igihugu. Narabonye urukundo bankunda, narabonye urukundo bakunda umugambwe wacu CNDD-FDD, ndabona ko atari urukundo rw'agahemo. Narabonye urukundo Abarundi bankunda, runtera kuguma niyumvira ibyiza gusa. Mbega yemwe Barundi, nzobakorera iki? Nobakorera iki kingana n'urukundo mumfitiye? Nzobakunda, nzobakorera, ndabagamburukire, kuko ugamburukiye abenegihugu abagamburukiye Imana. Ugamburukiye abenegihugu aba yemeye kuba umusuku wabo. None nanje nemeye kuzobagamburukira. Ntimugire umutima uhagaze, Barundi bene wacu, kuko nje ndi uwanyu, ndi uwanyu mwese atanumwe avuyemwo. Nje ndi uwanyu, ndi uw'abanyabuseruko n'abanyaburengero, nje ndi uw'abanyaburaruko n'abanyabumanuko, nje ndi uwo ku ruzogi rw'Uburundi. Umwe wese muri mwebwe yarantumye, kandi n'ubu yiyemeje kuntuma. Nje kubabera umuhutu mwese, Barundi bene wacu. Naraye nzungurutse Uburundi bwose ngo ndabereke ko atazombera kure kurusha ahandi, hose ni hafi kuwugamburuka. Twarose akanya ko kuyaga imigambi mikuru mikuru twategekanirije Uburundi n'Abarundi muri iyi myaka 7 igiye kuza. Ndavye isinzi ry'abagumyabanga n'abandi bene gihugu, inshuti n'abagenzi, ndetse n'abaserukira ibihugu byabo n'amashyirahamwe mpuzamakungu bakoraniye muri iki kibanza, binyereka ko imigambi twabasiguriye mwayishimye kandi mwiteguriye kudushigikira kugira ngo tuzoshike ku rugero rwa komanda w'iterambere. Imigambi yacu ntiyatugoye gusigura kubera ibakomokako. Nimwe mwagenda murambwira ndabagendeye, nijya mwaza muratura indongozi zitandukanye zabayagishije. Ni rwanyu, ni rwacu, kuko twese turi umwe. Turi kumwe twese, turi kumwe twese, birashoboka. Munkundire mfate kandi kano kanya kugira ngo nkengurukire abo bose bitanze kugira ngo bino bikorwa twatanguye neza tube turiko tubisozera neza kandi turi kumwe n'Imana. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu, mukaba nk'imboneza yacu yamaho mu mugambi wacu CNDD-FDD, munkundire ndabakengurukire bimwe vy'imvamutima ku ntege mwanteye mu kubwira Abarundi n'amakungu ico mwangomwe kugira nabo babone kandi bishimire samuragwa mwabashikirije. Ndakengurukiye abanyakiriye bose, abari mu migambwe n'abatayirimwo. Ndashimira cyane n'abo duhiganwa bagerageje kwihanganira abo badahuza ivyiyumviro bakigenza neza, n'abo kaciyemwo ntibarondogoye, baciye bigarura. Turabasaba ko bobandanya kwigumya kugira ngo ntibafatwe na wa mwibutsa ngo impembo y'umwana ipfa mu magodoka. Bahamagarire abayoboke babo kubandanya runo rugendo rwiza rwa demokarasi mu mahoro n'umutekano. Kandi baze bubahe bongere bubahirize ishaka ry'abenegihugu, kuko rihuye n'ishaka ry'Imana. Turashimiye kandi bimwe bivuye ku mutima abajejwe umutekano n'ubutungane ku mwete, ubwira n'ubukerebutsi bwabaranze mu guhagararira umutekano mu gihugu. Tukabasaba ko bobikora uko no mu gucungera umutekano ku munsi w'amatora nyezina. Ndakengurukiye n'abamperekeje kuva tugitangura gushika n'ubu, umwe wese ku cyo yaterereye kugira ngo ibikorwa biranguke neza nabishimirwe cyane cyane. Ndashimira Imana kuko ibihe twarimwo koko hari aho Imana nyene. Banyakubahwa mwese, aho naciye hose narasezeranye. Nico gituma nsabye Imana kumpa ubushobozi n'ubwenge bwo gushitsa isezerano. Narasezeranye ko ntazohemuka ntabonye Abarundi batunze kandi batunganiwe mu gihugu cyacu c'Uburundi. Nariboneye neza ko kugira ngo Abarundi batunganirwe, nasanze bagikeneye abarongozi bavyeyi koko, abavyeyi batarenganya, abavyeyi bamenya aho umwenegihugu ababaye, bakamuhoza, bakamutunganiriza. Niyemeje ko ngiye kubegera bose, nihanize mbere mpane abarenganya, nshengeze abasaba igiturire kugira ngo babatunganirize. Intumbero ni urugamba, mugabo urugamba rworoshe kuko nta kwashirimwo. Ni urugamba rwo kuvura iyo kwashi nyene, urugamba rwo kurwanya ubukene. Jewe nje ndi komanda kandi nje mfise ingoga nyinshi, nkanezererwa nuko twese turi kumwe mu runani. Abarundi twaraye twerekanye ko twatawe kunga urunani, kuko kubona imigambwe yose, kiretse nk'imigambwe ibiri, iyindi yose ikaba ishikiye umukandida wa CNDD-FDD, ni iteka rikomeye ku gihugu cacu. Dukomera amashi menshi Imana yacu. Nje rero kugira ngo tugire urunani, turwane n'ubwo bukene kandi tuzobutsinda. Muti nonaha mu gisagara utuzaniye agaki gasha? Iki gisagara ni mureme, kuko iki gisagara nagikuriyemwo. Iki gisagara cubatswe ahanini hubatswe mbona. Iki gisagara jewe nakibayemwo. Aya makaritsiye mubona ya za Mutanganoro, za Kigobe, hajya niho twarima ipampa n'umuceri. Za Kinindo zubatswe mbona, za Kibenga zo namwe mwarazibonye, camwumva na Mutanga Sud yubatswe mbona. Nakuriye muri iki gisagara, rero ndazi ingorane mufise aha. Ndazi yuko igisagara uko cyagiye kirakura, amazi yagiye aragabanuka. Icyo kibazo ndakizi, yuko hariho amakaritsiye akenya amazi. Iki gisagara iyo imvura iguye, ndazi yuko mwese muca muhanga amaso ijuru, muvuga muti: "Mbega buraca?" Nagira ndababwire rero, mwumvise mu buhizi bwanje ndi umuhuza akomeye. Duhujije intara ya Bujumbura n'igisagara cya Bujumbura, umuti w'ibidukikije watowe, kuko ndazi kizokiza igisagara. Intara ya Bujumbura n'igisagara cya Bujumbura tubumwe, kuko umuti uhagaze aho haruguru. Hanyuma mu gisagara hagati naho tuzohaca imiserege, amabarabara ababoneka ahaca. Aha mu gisagara ndazi yuko mufise ikibazo c'isuku, cane cane dushitse mu Buyenzi na Bwiza. Turazi ingorane mugira iyo hageze ubuzu bwa sugumwe. Ico twaragitoreye umuti. Aho bukera turazi neza yuko tutazosubira kubona korero y'imvura iguye idufata mu Buyenzi no mu Bwiza, kuko narabonye ko hariho ikibazo. Ico kibazo twahejeje kukitorera umuti. Gukomeza isuku mu gisagara nivyo bigabanya ingwara. Aha mu gisagara turafise ibibazo kubera ruguru barabakene, hanyuma bose bagaca bahurira ngaha bibaza ngo niho boronka udufaranga. None ubuzima bwaragoranye kuko ntibagira inzu babamwo. Nico gituma tugiye kubaka amazu menshi kugira ngo abantu bose baronke uburaro kandi batarinze kuvunika. Iki gisagara kandi kirafise abashomeri benshi, nico gituma kirimwo ubukene bwinshi. Tumaze iminsi tuzunguruka tuyaga n'ugwaruka ngaha. Aha harakenewe yuko muhingura ivyimburwa twimbuye mu micungararo ya ruguru, haboneke amahinguriro kuko ibihingurwa turiko turavyimbura, hanyuma urwaruka rwose ruronke akazi. Abo tumaze iminsi dukorana mwarabibonye, urwaruka aho ngaho i Bujumbura ruri mu makoperative, murazi ko twamaranye umwanya muremure tubije inama. Aho bukera rero ni ku kivi, uwo tudahuza ni kinebwe gusa. Muguburira ko abuze akazi, abuze icyo akora, uwo ni umujama wanje, uwo ni umujama wanje. Tuzokwicara hamwe turi kumwe twese, twarabonye ko bishoboka. Iki gisagara ntitwari tuzi ingene tuzogabanura ibeyi y'ivyo kurya, mugabo imboga zaragabanuye ibeyi. Iki gisagara wabona ugendera mu mashamba gusa, none amashamba yaheze. Mwarabibonye ko turi kumwe byose bishoboka. Jewe rero nje ndi komanda yunga inteko zo ku rugamba rw'iterambere. Mwese rero nimureme, aho bukera turaja ku kivi turi inyuma y'umukomanda wacu. Jewe sinzoja inyuma y'inteko, nzoja imbere y'inteko zinkurikire kugira tuzeruze turayaga dutwenga dufise morale.